jawo hake tinini sal sung saimano 2020 ni kabur bai ba sal nai ni nasi bisi ni paithak ni dal jeni इंराजी calendar bai tamni hamba sungsar ganang sung jotono o calendar no sung palayo ba woni bagino jeni buskango sung balakino khatung khaja tamni hakai subrani asaima samno sung palane mani bagai abongkha December talni mesiba sal 25 December tai subra asaimani kaurokno sung tabo mobile lo Facebook lo WhatsApp lo jotono no sung greetings of mani nugo kebo ba advance Christmas lo khane palayo like kebo ba awa ke gift ro layo Santa Claus ro khane kai carol ro khane sung layo nogo para ro mata ro melai kena sung tong laja kebo ba Christmas tree ro kotoma ke samlayo kebo ba Christmas ni atukiri anake samlayo ake jeng semano 25 December obo asol Christmas ni saya ne jeng semano tamne nakai room ni bugra Constantine bo samani je jot to ni bagai kaisa salno fix khaima nakha je salo boro agiwo kaisa festival palai mani festival no rugino bo hai salo sobra jisno manmani sal ne asemani sal ne jotona declaration khaina kha tai abo jotona accept khaina kha jeng jotona suo je kono celebration kaita accept khai any celebration or accept it gamani bagino arwo jeng pogni awoi kai jotona osalo sum palai hari subra jisu mothangnaisa bo sungsar kanangai kaisa jaga no ba asayo mothangnaisa joto jaga no asamiya moni bagai bo jotoni bagai no sungsar phaimani jefur sukhaya kari sungsar phayo bo sungsar phaike jotoni no phaimani saman moni bagai no bo ni Bharat ni bo mothangnaisa Israel ni bo mothangnaisa America ni bo mothangnaisa jotoni no mothangnaisa ake jeng semano thikya khabo jeng sukhao thango sukhani bojaga thang jeng semia oba keno boja asaimani ba sungsara asai sungsani bojaga asai abo asu jeng importance ya boni bagina aro kono palen me ni kre pare sengkisa wansuk laina jisuni je buma mary je bono tamya se kaito hamjabe chos kekya tamni hakai kop diere bo sujak tongo jisaya diere silamani je abori kothar siklajurni bisingti kai srai masa asai nai bono sini wonderful counselor hanjaknai boboroni sumsum yang piyok nai tai binin do pharokno hamini yang piyok nai mekai boni bagino muka jeng bises kai o meri ni kongno jeng kisja joru laina tamni hakai samani bahoko asai nai bawai hawa asai nai kaitor agino kangat lang khaijak jangabani bagino nogo je subra jisuni bosong roma poini kai poilan simi bini asai songjora kerengmajak boni bagino jeng mathai simani kothoma kahamo jisuni bosong no poi kai jisuni bufani bosong no jeng nogo oba hakeno lok simani kothoma kaham mobo bosong sijak pamone abo makai merini bosong kokse boni bagino lok simani kothoma kahami bosong bai mathai simani kothoma kahami bosong mililaya tamni kabo mathai nya bokhe bini bufani bosong tai lok ni abo makai bini bomani bosong kokse boni bagai aro song kono dab mani krai pani hakai jeng saina layana meri bini bungni ortho tamo meri bobo jagani borok jeng saimano meri ni bungni ortho hakai English abi no beloved bitterness abo hai kamo ortho tongo yaba kamo borok no sumani hakai je meri ni asol meaning mo sopai nai je bo soisuk nai ni mani se hakai halayo boni bagino
je Mary bini nok nakai Nazareth ni kaisa town tongo o Nazareth mani abo nakai set apart Nazirite ni agi Yehudi rok ungka borokni bisingo je kaitoni songjak borok achaimani sekhano songjak rok janai rok borok khoksa rok maraya amoni bagui chung nugo je Jewish culture rogo je borok kaitoni songjak borok khoksa rok kaya khoksa kolok mana rogo ga Nazirite hoidano borok tongmani kaisa jaga o Nazareth ni kaisa town tongo a Nazareth ni kwbangma alka meaning bo tongo branch rok nai hino haibono abo set apart again sibno kaitoni একটা খাটিজাক জায়গা abo Jerusalem হইতে 90 মাইল চালো 90 মাইল মানে abo প্রায় 127 হইতে 140 কিলোমিটার ni bisingo kalayo abo agio hakai Jebulun hawo kalayo Israel ni 12 dofani bisingo Jebulun hawo tangmani ajak kalayo borok Juda bongso David ni bongso kalayo Mary bo Nathan hoite phaimani Mary ni bosong hakai ake Jisuni bufa Joseph ni bosong hakai Solomon ni hoite phaimani o Solomon bo David ni busano Nathan bo Daud ni busano ake Jewish ni culture o bori rok je puru 12 বছর apurno borok no kahini kok sungo ake 14 বছর ni pore hakai borok no kayo obaha aboni bagui no Joseph bai Mary no kahini kok sungjak a somoyo Joseph saimangka Mary ni sakopulung thangka ake bo balai khono kirimani khapka tamni hakai Joseph balai khono borok kaham mini kaham no righteous borok righteous mane bo beba bono kaham sunai ung jaga kono bo hania wasugya tai hana sumu khaya haibono bo imong sajak mabai bo bosui nakha awo haikeno Mary ni thani bo subrai ni suari Gabriel bono saika bono sapro Mary asabai nakha tam hakai awo belai khano khanato jepuru Gabriel Mary no saka Mary puja belai khano Daud nakjakha awo bai ke nai hne जोंनुगो सुमाय गजाम रगबो मुसि संनि रग गिडियन संनि जरा रग बरा रग पुजा दाउद खयो जे बरा काते वे संजा बरा दाउद खयो जिसाया देर वा बाहायखो दाउद खयो आं बस्लाय बाय कक सानने सुगि हनके आं कथा बय हनके हायबनो मेरी दाउद खय तंफानो आबसुर दाउद मानि लगे लगेनो Suari bono saka hola kotha nin thani phai overshadow khaipiana overshadow mon abo belai khano kok otoma o belai khano meaningful kok jung semono sungsa samjamoni sakangbo tujlango phala kotha phai tui pupagri tono birkiting khai tono honai elano wasijak to mane abo belai khano kok otose gawan doino emon bebe khe sajaka je nungbai subai to mane hola kotha ni suwa nin thane phayai uplong khaina na ro phayana ta nin thane ka tang kharuma full of grace no ngaba haike sajak mane olo Mary ni bukha pura doubtful to moni tang doubtful nakai kaji awse sak longnani abo kisane koya jong saimano chini somas rogo chini noksanno ari chini para rogo kebor jodi no kaji awse sak long nakai ben thane busukai nasimong man somas rogo busuka borwa sonale kaja abai buri katharba abo bai ka haranka mai ngawani bagino abo bo busuk duho kosto no bo joma khaya subrani bagi bo abai hindong man kok no bo kebno kono saya bo khaw sobi to hai kono bo jisukon hanjak tung bo abo no soya aboni bagino abo kisani koya hai kono subrani suari samani bagi subrai bobai tongmani bagi phola kathar bono overshadow khai tongmani bagi bo abo no manoi maka hai kono borong munusuba Daud belai khano to jung saimano jefuru Abraham ni thani bo satai mangla ka hne Daud khai tongpuru hor ni horo hotar kaitor phai bono kok sabai mani ongkhori ni nogni naka sakana sigei athukiri koni di hne hpuru Abraham amang soke athukiri goni mang bini Daud rok bo samayang maro borok bagoni pogoi thang Daud tongkhang kai jung samung khaimya kaitor sung subai mayang oba keno jepuro atukiri lekhamang pailia apur bosaka ang malia nikai apur kaitor saka o atukiri hakino nini bosono ang ernai yang lo bosa samaya ko
awse aksukai boson erna hani sajaka awon porekai Abraham ni sakni bukhani Daud tai krei ni thanga oba haikaino jefru merino Gabriel phai sabaika je nini kolakatar phayana rok hande tam ni saba awsuk bai payakho awon pore bo masaka thani nini bukhuk masa cousin sister nini bukhuk masa ni sakni jatini borok no Elizabeth nei tongo judia amsoyo borok tongo ajaga thangai nai bo taldok ni thangka 6 mas ni thangka bo haba haikeno sakplung ngmani kabin thane nang berai nai ni mekai nagaro kabangma no bo Elizabeth ko ko detail sajakana je John baptism nai John ni buma Elizabeth hake Mary bini bukhani je sapon Daud tongdi bo afrutai tongmali yang ni thangka karon bo sabai tongnai je dini simina suwari sapayo bo aboni salni sadoni bisimana bo sakuplu ni thangka abon bagino bo jisupuno rakta marjabdi bo aro tongmalia logi logi no bo leria boy bo judi amsayo bo ma thangka Nazareth by Jerusalem judi amsoy je prai 90 kilometer min bisi chalo ake baptism marnai John chomino Bethlehem ngakai Jerusalem ni simi 9 kilometer 9 kilometer dokhino tomo 6 mile ngakai aboni pore tebo yang dokhino klayo nini baptism marnai John ni bufa Zakaria bokai Labait bongso Levi bongso ni borok ngakai ake bo Nazareth ni bo phaika bo abono puila bo first ma phaimani je Nazareth ni yang bo visit ma khaibani Bible je nungmani mote ngakai hage aboni pore bo onsong nukha bo 3 mas tongmai ma thangka je furbo Elizabeth bai phai malai phai bini bukhani judo doubt clear ngkha abo subaya bo 3 mas tongmani pore 3 mas odina ajaga bo baptism marnai John ni buma 6 mas abon pore Mary 3 mas tongkha mane no John asaya sak bo aro tong thangka abo subujogo tar mane no o 3 mas tongoi bo asake phanmakha 3 mas tongoi je John asaima bini bukhani joto Daud clear makha phanbamaka abon pore bo kahapanya bhai na hai kikle thangka jomoronu go jefru jisuni buma Mary baptism marnai John no visit khanyani phaika apro John ni buma Elizabeth 6 mas sakuplong tutoi phala kathar bai khawul jagai je bo samani Hail Mary blessed are you blessed are the fruit of your womb nika gawni bagino abo untu ini sajagde who am I that the mother of my Lord should come to me Anglesugia subrai ni selem haipano oba haike je phaimani bagai phala khawul jagai bo je kok samani aro sungnugo je kaisa nakai o phala Elizabeth ni kok samani je Anglesugia subrai ni selem ni manabo abate kilu sumorono go je ang sabo je subrai ni buma anthani phaine aro je no go mother of my Lord subrai ni buma je ni mane amor bagino sungno go chini joto bufa nijini busa rok no kai ama hne no chini joto ni buma rok go nijini busa no kai babu rok ni jona rok no ani ma ba no baba hne no oba hekeno kaito go Merino bo belekena hamjak mane bagai bono je phala bai khobor jabe abo Elizabeth samai abo kaito samase je bo ama hne abo ni bagino de subrai ni buma ni mane mother of my Lord mother of our Lord okay sung tebono go oba heke je Gabriel jafro Merino samani abo kaisa Mary je samani ang kaito ni bond servant kabang Bible sejak tongo I am the servant of the Lord yaba New American Standard Bible sejak tongo I am a bond servant of my Lord bond servant mole tamo je malik je dagiwo ang abono khainai ne mani koya malik ni bagai ang dabagno sacrifice khairnai je kono somoyo je samopana andai khankai ang abo khaimang thangnai abo hai mana abo je malik ni ichatai na ang khaisuk sunai abo je malik ni will power ni uporaya ani will power se je 100% ang malik ni kono khai thangsuk sunai hanai Mary kai kono ya parjak mani ba gai abo ni pore bosung
no je Mary aba haike kai to no poito khlai bosika Gabriel bosaka je sobrai ni musung pe ngai hanai kai na bobong to ne hinka boni pore sung no khayang bo je Elizabeth je furu Mary bai malaika Mary ni somonde Elizabeth tamusikana jeng samiya karon jingyang nukha Mary no Elizabeth ni kok saka Gabriel yaba Elizabeth no je Mary ni kok samarok no sungmugya yaba sungro phala bai kok sai tongmo no je sabo phagya je bor introduction namang khamaya samiya yaba sungno ko logi no je bo samani ani sobrani buma hanikai ngai aro ko ma inter connection tong ithango ngai जों टेबोनो जेफ्रु मेरी सपाइका ताइ मेरी फायो हनैनो सामानि खनाका आफ्रो एलिजाबेथनि बहकनि बुसा बेप्टिस्म नामनाय जहन ब पुपाखा बसा कप्लंबा 6 मासनि ब बिसिङो पुपाखा आउन इंराजि बायखा लिम्पिं हनो गावनो जे ओका सागदरि मारन जरागो बुमानि बखावो जे अंडरस्टैंडिंग हाबो आबो busani bukhawo abo habo oba haike ang nukha kongma foreigner akorogobo boro oba haike pregnant mother rok jara tongo boro ni tuikai conference rokma khayo tai aro teaching ngo je sakoplung pro bumarok je elamor porimani kaitono lobmani oba haike spiritual kai continuously dongoi thanga kai constantly dongoi thanga kai boni busarok olo khasui kai datino kaitono kokno sironi mano bujiwo tai balai kino kaham ni thai tamni nakai jefru srai asayo apro bono abo dormant borok tai khasia hai thang kebo srai asay mane sakam bumani bohong bisung tongpro bono thane je of spirit je dwelling khai tongani abor nakai DNA change DNA formation DNA change bumani bisingo je understanding mamani je mamani abo o spirit by spirit kas khayo spirit in consciousness aplikisa kaham tong awani pura sengnaina jebo tangai 3 mas John Baptist na asaya sak botongo thakina amoni pore busungno jefru bini banani somoy kha merini apro romni puya ni bugra Caesar Augustus bo declare khakya census ni babe apro no haina hai Joseph by Mariam boro haina hai Nazareth ni Bethlehem mathangka tamni hangkai bo Joseph kha Juda bongshoni boro haike obongkai bini second visit ni thangka Mary aboni bagana jefru bo kaito bai sajaka sorirok bai sajaka kaito ni sori bai sajak mane bolo bo puja thangka asuk hasal ma hasalsa jengno bo sakoplong pro ho asuk jani kolor ke bono khaimane nugya jani bisi khaike hangkai bo sarok soi thangmane abor khainugo ya bahanya hai jefru 9 mas mathangka tauni bagani hangkai census khainai bai thanya kai yogia bo mathangka apro bahanya hai bini kisa tractor bini mathayuka aro thangnai bo jefru Bethlehem borok mana semikha jaga no bo charai asai mane logi bo jaga manliya nog bisingo jaga manliya kauma researcher rok ni mote hangkai bo nog ni bisingo gwaino ni bisingo asai fataro se bo fatsa asai bo awoni pore bono cheka baitai bo tongkha kai last ro hangkai ba gwaino da habruka habri jasang senia obahai wa ose English me manager ni mane abo kai cheka phaidam akakai abono je subrai asai mani pore no bini doho kosto suru mi thangka nog bisingo asai ya cheka bro bai rika hamro ko buya abo hai ro kobangma haipono Mary bo saimono je kaitar kam ko nai tongo jisukpano bo siring kanya soijo khai thangka boni pore bo jeng nogo jefru sarkabani pondit rok borok naitukmang haikai sokpai Herod raja ni thani thangai Herod raja borok bai kisa malai yang jagai kai joto sra no mutari kibai mani abo belai khano dukhoni kok abo haikai jefru joto sra no bothanani chengkha aboni sakang no Mary no Joseph no bosayka suari imam bosayka tabuno homne bisingino Jisu no tlangai Egypt hot langai thambai
Egypt hawat lang than dihanai haina hai Mary bo haina hai kosto manukha je Bethlehem by Jerusalem te ekoi 9 kilometer hakai Egypt by o Jerusalem in distance 696 kilometer chalo ngai awa hai salkabani pondit rok Jisu no naitukmang borok jefuru Jisu ni thani phai borok sapaika afuro Jisu already child ni thangka boni bagui no abono child ni hinjau tamni kai afuro Jisu keleia bo asaimani salaya abo Jisu already 2 bosor ni thangka boni pore no jefuru sungnugo Herod sraina buthanani chengkha Jerusalem যদি আমসুনি সাইরক ন 2 বছর জরাতেই যারা স্লারক মানে বরক মামথার যাবাইকে গাবনি বাগৈ ন जों অনেক সময় ক্রিসমাস গ্রিটিংস রক जोंनुগ যিশু কলই মুসু আরাসার মারু মখলজাক আরো সাগাবানি পণ্ডিত রক ফাইयै রাংসাকনি গিফট রক সাটাই দুগল মোর বেলাং তৈ রক রজাক আবর উনকা কিসা রং আবর কিসা বলংনাই আগে Mary bo agino already 2 bar bo phaima thangka Nazareth ni simi Jerusalem o haina hai tabo bo o je Bethlehem ni simi Joseph no tei khai bo Egypt hawa khari thana nangka hake absuk hasal hake 650 hoite 700 kilometer 696 kilometer hamai estimate khaijago straight distance real distance gabo borok koto bolong koto satung wato yako koto lama tujlang rok tongo tuima tuisa rok tongo abo praino double absu kosto khai busa 2 bosor busa tlang khaboro gada sago khai khaboro mathangka abo hai kosto tai boron nuknai tangai mathangka hangkai sungnugo bo Egypt habo khari boi bo alka jago khari meda bo alka jago phanu khari ma khamo yomnani jaga ko man kintu kaito tangai borno Egypt habo khara tamni hangkai sungnugo Israel dofa age one family tangmani one family hoite one nation mane abongkha Egypt hani Goshen amsoyo tamni hangkai Jacob ni busa 12 jon borok khora roi khai o je Egypt thangise borok aro bongso ermang borok kaisa dofa খাও ke borok 430 বছর Egypt rong thani dasotto ma khatui khai seleng ma khatui ke borok Egypt hani musini leader Israel dofarok agi family tongmani tabuk borok dofa mani bisingti khai 433 বছর ni pore borok Egypt ni yogoitu phaimani obo hai jaga subrajisuni bini chususam aro doho kosto mangkha abo hai jaga aro borok satok jakha boni dofa bai borok selangma khatika abo hai jaga abo simia musi jefuru Egypt ni phiyok jaga phayo Joseph ni mang kuthini bekerang borok Egypt hani borok tuima phaikya tamni kai thiasini sakang Joseph kok rujak tai borok abo kok na rujak jefuru borok o jagani Egypt no yakari thango borok purmatlangnai hanikai bona rose ma phobnai bini chususani Joseph ni chususani aro ma phobnai absuk kosto khai absuk dukho khai Egypt hawa borok ekta family one family become one nation ekta family ni ekta dofang mani jaga aboni bagui no subrajisuni yapribo Egypt hawa klaya nangkhana aborni bagui no kaitorbo Egypt hawa khardi hini sakana tamni ngakaiba je samai kasam angkha samai katani sampli Old Testament is a shadow of the New Testament haike subrajisu opani bagui no Egypt hawa soboinani nango fulfillment khainani bagui balaikana abo bukha nangmani kop muituk khainani kop boni bagui no bo Egypt hawa ma thangka haike Egypt hawa thangai phaimani aboni sakangma jong dai kaisa boroni dukhni kono salayana je salkabani pondit rok bai Herod ni communication gap pro Jerusalem Judea amsoini bebak srai rok 2 বছর ni sakang jara 2 বছর jara bebak no buthari khibai hani Herod order mara tamni kai Herod raja sajanani kirijabo bini potno bo seprok jamani kirijabo yang na sini subrajisu tabuk bo raja ang singhasono basayakho haipono
bono Pilat bo kroso inri hanai Yehudi ni raja hanai sijak phiaba bo tabo raja yako Herod le 2000 বছর sagmo se bono kiri jagai Israel rokno bothari khibaika chungnogo Elam sijak all children were killed nike joto solarok obaike bothar jogbaika obaike na chungnogo somai kisamo bo musi ase mani sakang Pharaoh raja joto Israel ni solarokno asai khanga kaino Nil nodiwo Nil tuimao borong no khiklai mane Nil tuimao ha abo joto se kolok tuima tai aro kumirok bisi tongo Israel ni busuk hajar sala bosarok obaike khiklai jagai thinani nakha busuk ke dukhani ko abo tai obaike no je srapsani bisingni no Herod order mani bagai kyaboni ba sala bosang khana puljani kyaboni ba bosamayani mamarok khana joto bumarok abo busukai kosto no khana busarok thijagai naidi obaike bohogni busa chrai bo bini kono somso kroi obaike buthar jagai naidi belai khana dukho namani ko boni bagai no Mary dukho aboni logi Israel ni Bethlehem ni joto bumarok ni dukho abo abumarok ni pholaro taw phone poiana ang taw muitumano bisi kani kaithani sakang Pakistano chrai busarok 145 jona kogo buthar jagmani abono wasi kono pogoi miya nugulo maya obaike Syria ni jutor gogo bumro khlai chrai busarok obaike dukho mamarok no ang nugmani TV rogo abono pogoi maya bukha belai khano tektona tai oklarok buthar jagmarok no obaike matoya phiaba boroi busarok satok jagmano bukhao belai tektona obaike chrai busarok satok jagmani busake tektona aboni bagui no musi khoroksa banchinani bagai hajar Israel rok ni sala busarok buthar jagna nakha musini amalo Jisu khoroksa no banchinani bagai joto Israel ni chrai rok obaike buthar jagna nakha aboni bagui no Christmas tongthok ni salpano abo kalai khai sung Christmas no sung palai meya busuk dukho kosto ni bising dikai abono sung palai sung te bonogo jefuro joto chrai rok buthar jakha afro Russell ni phola